Esaki ta e Caribbean Climate and Energy Conference. Esaki ta programá pa tuma lugá den di 2 pa 3, di 2 i di 3 siman di mei aki na Aruba. Aki lo konta ku partisipashon di minister di Hulanda, tambe minister di Aruba mes, pero tambe minister i vários bishitante di region tambe pa asina por bini pa huntu nos atendé ku e tema pa loke ta trata kambio klimátiko, pero tambe e posibilidat sostenibel pa loke ta trata energia alternativo. I esaki ta netamente ku nos ke logra ku e konferensia aki na luna di mei i tresiendo full Karibe huntu, nos por diskutí i dialogá huntu e direkshon ku nos ke komo Karibe nos bai. I mi mester bisa ku na e Water Conference, UN Water Conference, ku a tuma lugá den luna di mart na New York, i nan kaba a lansa e plataforma IPDC, the International Platform for Deltas and Coastal Zones. Esaki ta un inisiativa ku a sali for di Minister Harbers. El a proponé esaki na Egipto durante COP27 i aki nan tambe ta kaminda ku isla di Karibe lo traha huntu pa asina prepará nos mes pa loke ta trata kambio klimátiko. Na novèmber di 2022, mi a lansa e National Climate Resiliency Council pa Aruba, kual ta liderá dor di Professor Dr. Peterson, Dr. Ryan Peterson, ta liderá esaki komo voorzitter i nos ta bai sigui pa prepará Aruba pa e próksimo dékada ku nos ta bai atendé ku kambio klimátiko. Minister pone komo prioridat pa reuní ku tur stakeholders di hopi organisashon riba nos isla ku tambe ta forma parti di e inisiativa aki pa kuida nos medio ambiente. Nos tuma ehèmpel di Parkietenbos, Rainbow Warriors, asina aki por envolvé tur hende. Nos ta envolví tur e persona ku ke kontribuí di un forma konstruktivo pa asina atendé ku tantu kambio klimátiko, pero tambe ku naturalesa i tur hende ku ke forma parti di kambio aki, di transishon aki, di un forma konstruktivo, semper ta welkom pa forma parti.